Här Minister, mir haten Iech eng parlamentaresch Fro gestallt zu Raub, Déifställ an zum Täterprofil. Dir hutt eis gesot, dat d'Police keng Statistiken iwwer Nationalitéite vun den Täter féiert. Des Weideren hutt Dir bemierkt, dat et eng reng populistesch Fro ass. Dat d'Police keng Statistiken iwwer d'Nationalitéite vun den Täter féiert. Dass Uspillungen op Nationalitéit oder de Residenzstatus vu potentiellen Täter reng populistesch sinn. Ech bleiwe bei där Ausso. Ech huele mol u, warscheinlech sou populistesch wéi lo grad dem Här Mosar seng zum Täterprofil. An de leschte puer Deeg ass et zu 3 extrem brutalen Aggressiounen an der Stad Lëtzebuerg komm. Doniewent stelle sech natierlech och vill Leit Froen iwwert d'Täter vun deenen 3 Aggressiounen. E Mataarbechter vun engem Drëttstaatler, deen de Flüchtlingsstatut huet, niddergestach ginn. An deem anere Fall, wou dat klengt Kand blesséiert ginn ass, dat ass en EU-Bierger, deen net hei zu Lëtzebuerg ugemellt ass.